Jotona lamsago ani YouTube channel ni video rok naitone ani takhuktai boksana ang tinin rokno takhuktai boksang mangplit phunungnai belai no wanama sungsa belai no kharma sungsa jotona saimano tabok sini hayung gnangoi no lockdown dajak tongo takhuktai boksang corona virus phaimni bangoi belai no kirima sungsa bemar khorok sabai te khorok sa benar solawu haini bangoi no hayung gnangoi no lockdown dajak tongo fatani mano kharalia teba bazar hatirok than ke knoi kotha ke single ke matana tai mas thui matong haini bangai ning sini Tripura haste ni lukurok krino khoni borok fatar Bangalore Hyderabad Chennai Guwahati Bangalore hairoko samung tangui tongnai rok borok kosawi tongbai kha belai na jungjala klai kho tongbai kha teba hotel ni lamoroi hojak bai kha ke ba ngate keba room rong nokhara hijak bul ham baksaba samung malia baksaba room barake extra ke nai tongne tiklai hojabai khanga baksaba nogor phaini hi lama order ro kasa bai tomai Guwahati ro he kabangma jungjal kasa jak tong oi khata ko tebo sahani bagini ang borok fataro tongnai rok tahuktai bo sorone thanibo kisa sugde choba summa janai kisa sugde khoksa masane majani chini thani lokon ani thanibo borok tahuktai bo song koihola hanini YouTube channel ni bising tei phan awi mungkhai ni tahuktai bo song koihola borok hol ha chini kok Tripura ro tahuktai bo song borok bujano hojal ha tei sarkar no bujano jal ha ke tei sarkar bai taxi ni ani channel ni bising tei khe ma ke prasarang tongoi awi mungkhai ja tong tei video ani tahuktai bo song rok nugui tongoi khayogui tongoi jakheba tahuktai bo song rok je mansabor na hel khai hojabadi inga tabok to tahuktai bo song jo to sagni mobile ni Android mobile use khailai tongo baksa Paytm baksa Google Pay rok use khai tongo ja hani rok nogo asok to tei nung ni rok borok na je man sagjara tei chuba chu khai hojabadi inga baksa ba Paytm rok Google Pay rok ringkin rok bank o thangui borok no transfer khai hojabadi tahuktai bo song tahuktai bo song borok bairo fataro tongnai rok takhuk song borok ni nukhungni borok no borok rang puisa sahola ha angke borok bo kri ni bagui sip fataro thangui tongjang angke borok ni nukhung no ke borok hojamalia angke borok no khoksa masa lesa tonga bai salai jawi tongo angke borok ni nukhungni borok khoksa sana maholia haini bagui no tahuktai bo song borok chubasu maholia borok nukhung borok bo haini chini lukurok ni thanibo chini Tripura haste ni jote Tripura sani chini takhuk buhuk son thanibo borok sahojao nirok na ang tahuktai buhuk song nirok tongmung no khabo nirok chubawani tongkhe khairok tongkhe nirok tahuk tu buhuk song borok khorok ba tabok Bangalore tongjao belai no kosto khe ma tongjao borok samung malia borok oro thu sabo khere somomasya ke boy ke kabangma ke tongjal tahuk song nirok borok no nirok khairok di borok no nirok tahuktai bo song hel khai di tahuktai bo song borok bo koroi jani bangui si mai fataro ma thangui jingjalo klai tongjabo tahuktai bo song haini nung nirok tahuk bo song o video no nugui tongkhe nirok joto chini Tripura haste ni joto lokrok ni thanigo share khaibi jadi tei nirok chuba jabadi borok no borok toma borok lukorok no koikha tahuktai bo song bono song nalainai Bangalore borok tongui toma chini lukorok no kasar hoka toma message ro hoka corona tahuktai bo song khanlainai tahuktai bo song chini Tripura haste o kaisaya hayung gnangui somo corona virus phai tongo bemar belai no kiri ma sungsa bemar gnam bai ganda ne hakchal khema tongnai getei use khaima tongnai tabok jora tahuktai bo song kapal kaham ko chini Tripura haste ni lukurok borok kebo majaya kho fataro tongnai thung chini Tripura haste tongnai tabok jora sung nugya kho chini khungjo khnaya kho mokolbai thang sung ne tahuktai bo song notice kaisela sung khnala ha chini notice phai sokoi asu ko tahuktai tei ta phaijalang thung tahuktai bo song haini bagui ni rok je mansak borok no suba hojabadi boroni or bank ni detail ang pora roi nai rok naidi or screen no nai rodi khe tahuktai bo song ni rok hai tei bo katal video ma hai nai ni bangai ani YouTube channel no subscribe khaine kasa ke sujak tong bono click khai de te all ni gana ni bell button kai to click khai de tamni hamla ang katal video khaine loglo ne notice sanman nan bangai ni rok nai tong di borno suba hadi asjarat kok sani or basas nang jotna hambai puila sagang ani khajani Tripura sarong no khunum jabu jotna no
kok haisi जों गोरै जानि बाङै फाताराव फायलायजामानि बेलायखोनो जों जाल' कलायजाक हायनि बाङैनो आंनि टिप्रा सारावनो आं किसा मासा खालायजावो जोंनो किसा सुबासु खायजाबाय माखेबा बेलायखोनो जानाय आंनि टिप्रा सारावनो आसोनो गबावमो आंनि गतै सिनि बेलायनो जों जाल' कलायजाक समा समबा रुमनि थांलायसिदि जादे मादे सह थांबायसिदि रौ हजागो रुमनि रि खालायजाक मा हाय रौ खायजागो आपा जों हाय सयसगो ताल खायजाक मानाय बाय हाय मा दङ बन्दे सोबा जों सै केसा हेके मा दंजावो के हायनि बाङैनो जों दंमानि खेनो बेंगालुर वाइफिल एरियाव तेसिनि माइरं रखेबो 5 केजि रौ संसिनाय जों tei sal ni rok sing masa sinai tei sing prai khorok barok si tong mongke mairong 5 kg rok sing mongke tei sing prai sal ni rok masa sinai gete ani loge rok tong bai ja bole yang mono parani yang tarpa dong parani ge yang rokoi tong nai ani dol loge rok bole kasu rokoi tong bai jau mono parani na bobu kete yang tini tu por ni bangoi mai misung tong bo mono parani na hai rak mat sang prai khorok ba ke angken barai kepala kami ni angke tei corona virus phaimani bangoi lockdown khaijamani bangoi jeng belai khana dia lok lai laijak jeng jalok lai laijak samang buma lailiaba samma khailaliaba je aideni samang khaimani lesa masa tongma bai jeng je khaimani kharos khaisa laijal ha tapo sujara ge joto kisa masa ke khangai khailaisa sitang ke sajangni upai sikari laika din bila kolok mas tongkho inke batei sini upai kari kha bhain bangoi sini ani tripura sarono subasu mazajano kisa phade helma jano hima saklaija masi jotonono asung nani ko khunum jaka ani tripura sarono hambai Kelai tongnai rok ni mangpli tei borong ni nikoma naiberi ta khutei buksong Roton Kishore Jamatia Bufa Porbonto Kumar Jamatia kami barai kepala Heman Kumar Jamatia Bufani mung Romoni Doyal Jamatia kami Tarpadong Binondo Jamatia Bufa Nanda Kishore Jamatia kami West Mono Asa Kumar Jamatia Bufani mung Bosonto Hori Jamatia kami West Mono Siddhi Joy Jamatia Bufani mung Bubon Hori Jamatia kami West Mono